Mkeli mkundi waheze nyilimo zinu, ili ihakikishe uka ze nyilimo zila, izo harumwa izo shamba wa zinoro, zikubaliwa, sha ye mwananyaho katsu hudhulumu, wala wewe kutsu dhulumu mwananyaho, wakati zilimo zifanyishihao. Yedi he maana pvoku, aramisa uze hazima ulima ze nyilimo izo, ho utunda ze nyilimo izo, hanisa volovolo, henda ya mwezi, ntsi kamili, ika wajibu, selon ye loi ya hantsi wa loi numéro 16 yahe création Office National de Métrologie, on appelle la loi sur la métrologie, ili ridje ridjulisiwa amini, si ma inspecteur, wanu wa inspecteur, watunde, ili wakesi ukana, wanu wadjuko uhakikisha zinu nyilimo izo, wanu wadjuko warumwa ye dini, warenge ze dhwamana zahao. Apvenge leo mdiri, palais de justice, awu ngamwelewa hama irenge, kamkoma la biswami, eba baha iwo mdru aparisa na kisu. Hukuma hau turi, bo mwaniko ze pourcentage. Apvamenji, ye hadisi, ndo ukana pvala ye, amani ndo ukana shandjara tsina, mba wa zinji, hadisi tsina maranya, ili wonese ukana pvala ofisi nge créé lwao, ika harumwa mba wa ya sensibilisation. Sha rangu maudu amani ndo zazionesa, ngarendao harumwa pvanu mba campagne de vérification. Campagne iyo, ngendao no utunda ze nyilimo hantsi pia, ili ripare wandru, wadje wa contrôler, wadje wa vérifier ze nyilimo zahao, eka ngazi respectéo ze nyilimo za lazimu, harumwa ye dini. Halafu harumwa ye, à partir ya janvier, ngarendao no ufanya mba wa inspection, mba wa inspection inu ngendao no nuka obligation ili haini mndru yalona ipvimo, yalona reka wizani, reka station, yadjiconformise ne ze textes za Komori. Apvo à partir ya janvier, ngasina ye droit, eka ye mndru katsu kiri yadjiconformise ne ze textes iyo, rimreme ze sanctions, inde mana pvoko, ma juriste wandji ya fonction, idjeri wanese ukana, pvanu inu tsi sharia radjihantsi za wasi, shili sharia shahe yentsi, ihantsiwa ili heni mndru ya respecte sharia isho. Apvo à partir ya janvier, eka leo ngawe na wizani kodja contrôlewa, ye ofisi ngiyo na droit ya hurema l'amende, yusezise mba hindru iyo, eka pvaha unde hanta, ketsu respecte règlement, yusezise mba hindru iyo, nana wa ureconduise wa mahakama. Ngalisi, ngaritsungao hunu mahakama ha Bujumbura, lapvisiwa amini ya wanazidjana ikao kati ya siya wanane wahe Office National yahe Métrologie, wanazidjana ikao ngwendao harumwa hazi mbali na mbali ikao, kawaida heze hazi zinu, ika haki wadje walapvisiwa amini, makati yana rutenda na udunga e réaction yahe dhwamana, ye mtsozo bali. L'Office national de métrologie vient de prêter serment, vient de prêter serment. Déjà, contextualiser un peu, expliquez-nous qu'est-ce que c'est que la métrologie et maintenant quel cadre proposez-vous ? L'Office national de métrologie, c'est une nouvelle institution qui, c'est la naissance en fait de ce qu'on appelle l'Office national de métrologie. Aujourd'hui, notre pays doit rentrer dans les marchés internationaux, comme l'OMC, comme la ZLECAf. Donc, nous sommes appelés à introduire des normes, à respecter des normes. Donc, l'Office national de métrologie, sur tout ce qui concerne la mesure. C'est-à-dire, l'objectif aujourd'hui pour le commerce, il y a le commerce, il y a l'industrie. L'office a besoin, doit être là, veiller à l'équité des échanges commerciaux. Aujourd'hui, c'est très important pour le pays parce que notre office doit travailler pour la population, mais aussi pour les opérateurs économiques, parce que l'équité du commerce profite et à la population et aux commerçants. Aujourd'hui, nos agents ont prêté serment parce que ils vont faire appliquer la loi. Ce qui fait que on avait l'obligation de venir devant la justice pour que ces jeunes gens puissent prêter serment et assurer leur loyauté et leur équité dans leur travail. Après une phase de sensibilisation, aujourd'hui, une nouvelle étape vient d'être franchie. Si toutefois les gens qui ne suivront pas ce ce qui est conforme à la loi ou bien aux règles, quelles sont les sanctions qui seront préconisées pour ces cas ? Aujourd'hui, nous sommes dans la phase de démarrage. C'est toujours de la pédagogie. C'est-à-dire, on doit appeler tous les commerçants, tous les gens qui utilisent des instruments de mesure dans le commerce à venir calibrer leurs instruments de mesure. Et après, nos équipes vont faire des visites inopinées et dans les magasins et dans les stations de service pour voir si ces instruments sont déjà calibrés. S'ils ne sont pas calibrés, là, ils peuvent avoir peut-être des sanctions. Ils peuvent avoir des sanctions. Mais aujourd'hui, c'est toujours la sensibilisation, mais la sensibilisation exacte. On doit poser, quand vous ramenez votre balance ou quand on va à la station d'essence, on va vérifier si l'instrument est calibré, c'est-à-dire il mesure bien, et on appose une vignette verte qui montre que cet instrument de mesure est conforme. Si l'instrument de mesure n'est pas conforme, on appose une vignette rouge qui dit que cet instrument ne doit pas être utilisé. Donc, et on donne aux commerçants ou à l'entreprise le temps d'aller réparer l'instrument et nous on revient, on recalibre et on appose la vignette verte. C'est une mission de grande envergure. Pensez-vous avoir les effectifs nécessaires pour réussir à sensibiliser tout le monde et faire comprendre tout le monde ? Oui, je suis confiant parce que j'ai des jeunes très compétents, très bien formés. Et nous avons aussi le soutien des autorités. Parce qu'il faut se dire qu'aujourd'hui, les Comores doivent se mettre aux normes. Nous rentrons, nous sommes dans cette politique d'émergence Vision 2030, prônée par le président de la République, qui veut que demain, le pays se retrouve en concert avec les autres nations, donc dans l'économie. En fait, la métrologie aujourd'hui fait partie des instruments qui vont aider à la modernisation de notre commerce, mais aussi de nos entreprises. Je suis Ali Mohamed Aloui, directeur de l'Office national de métrologie. Ça va. Ngudjo na nde mna mwa shikomori. Ah, oui. Bwana mudiri, iho liho nde shwabaha sha wanazidjana wanu ikao wakahenda na ulapvisiwa amini pvanu, ebe kirwa maana yele kalima wadjwambiwa Komori niko. Muhimu leo, ngandzo wa Komori waelewe ukaya, le Office National de Métrologie, inu institution ikao ihantsiwa ne daula, ili idje ivirilie ye biashara, ivire heli ya lazima. Donc, ye handani ya usaidia ye population. Wanazidjana wanu wakao la amini, ili wahakikishe, ili waonese ukaya ye hazi yahawo ngwadjo ifanya heli ya stahiki, na wo ngwadjo djidone ili ze hazi zende. Izo rambao pvanu entsi hatru, ngendjao harumwa ndru shambwao OMC, Organisation Mondiale du Commerce, ZLECAf, le marché continental, ze marché izo ngazilazimishao ukaya hodjuwa rindji harumwa ze marché izo, ngandzo rike na mwendo. Ye handani ndo tsorenge ze biashara masiwani, ike hali ya stahiki. Ye ya pvili ndo usaidia ze entreprise zahatru zena, zi respecte pvazo zipvimo, parce que ngwadjoko pvaliye madini yahawo henda pvondze, donc madini yahawo henda pvondze, ngandzo yaone hukaya ya respecte ze normes ikao ze ntsi zinu wadjina wazihantsi ne zahatru. Ebe bahazazi ntsudo stehi ze ndrongoo izo, ngapvo hukuma za mkalanti za hodi honde. Pvanu sisi, en fait, Office National de Métrologie, inu, loi ya voté wa 2012 yahambwa métrologie légale. En fait, hazi hatru uvirilia ze mizani, neni hindru shipvimao, shirumilwao harumwa biashara, shipvimeno. Eka handani ngaridjo henda, ngaridjo contrôler, hama nda pvasa, ikampani rifanya wa pvasa, ika ngaridjo fanya harumwa zindru, ola Volovolo, hwenda shindo Shambwani, hwenda Maluzini, retimizi Moroni, na ze station d'essence, ngaridjo henda Mitsamihuli, Mbeni, Fumbuni, harumwa Ngazidja kamili, omwezi unu. Omwezi ujao ngaridjo préparer voyage hatru ya hwenda Ndzuwani na Mwali, ili rihashirishe, rifanye, randise ze hazi. Donc, ripvitsi wakati mwingi ka ufanya campagne, apvasa ngarendao harumwa hazi swafi, donc, ya ngarendao, reparisa, contrôler ze mizani, reparo wandru wabale ze mizani zao, ridje rizi contrôler. Eka ikontrolewa undriho kaya ngopvimao ndro, ngaridjo mkaziza vignette ya vert, ka ngedjo onesa ko uzani wa huo ngopvimao ndro. Eka uona ka ngopvimao nayi ngedjo mniswa vignette ya rouge, amba ka uzani wa huo ngopvimao nayi ngandzo wawe hentsi. Donc, eka après ridja ri contrôler tsena, rihundru ukaya o wizani, urika runike vignette vert, au sha vignette ya rouge, udjenda walekeza, sha ucontinuer ngo urumio, apvo wakati lazima upvena sanction. Sha izo nandzo nambe maranya. Maude kaundja dukani, uono ka wizani waho uremwa vignette vert. Apvo mwelewa ka wizani unu contrôlewa ni daula. Uka sisi institution ya daula nge upvimao ndro. Eka wono kotsi namba vignette, ngandzo tsi demande, eba pvanu ngopvimao ndro, kotsi upvimao. Mana istahiki heni wizani ulo pvontsi dju pvanu. Heni hindru sho pvima, shirumilwa biashara pvontsi dju pvanu, shikene vignette iyo, ili yonese ukaya pvanu, institut métrologie wapviri, wa contrôler, apvo ze ndrongoo izo. Nane kaka ridjadje stekiwe ubaliye udje horidio, si ukantsi pvanu Peugeot, ngudjo ubaliye, udje hula hatru, harumwa laboratoire Office National de Métrologie, udje u contrôle wizani haho, ushiniwe vignette, eka sisi karidja wahira hatru. Marahaba mendji. Marahaba. Wakomori, watukufu, mdungu wa muswanifu wahe réaction yahe mudir wahe Agence Nationale ya Métrologie. Mdungu ze réaction mbali na mbali zafanyiwa ni wanazidjana wakolapvisiwa ze amazima. Yapvo ngarombao Mungu ze hazi zinu washinde wazitriye ndziani. Wakomori mwelewe ya ukana mtsidjo stehi ze ndrongoo izo, yapvo ngapvo sanction ikao zimkalantsi za amande heli za hamba pvanu. Na ridjo handza msahilishe wanazidjana wanu ze hazi izo, washinde wafanye ze ndrongoo zahao, insha Allah. Hausahilishe maraya, pvo hata mpaka nda yapvo ngarimshukuru yaoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.